Richie, ta fuerte, ta mui fuerte. No, me dicen que las muñecas. O sea, sigue jugando. No. Tócale, tócale.